Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Hoje tem um live muito importante. Será que Constituição Cabo-Verdiana que te discrimina nossa própria nação? Será que nossa Constituição é camango? Não precisa abrir debate sobre Constituição Cabo-Verdiana. Isso é muito importante, é debate. Ami é ka jurista, mi N ka advogadu, mi é ka ómi di lei. Má N sa traze es kiston li pa analizadu, pa nu pode intende purki un karker algen li ta persebe ki nos Konstituison prisiza di renovason, di alguns leis debe ser alteradus. ou midjoradu nos konstituison purki na nha pontu di vista N ta ntende ki ten diskriminason i ten tanben non ajuda mutua ten ta binifisia un ka ta binifisia kel otu nton dja nhos ba ta konpartilha nhos txoma tudu algen purki nu ka sa ta ben ataka ningen nu ka sa ben briga ku ningen é so pa poi riba di meza pa tudu algen da opinion purki nos tudu ten direitu konstituison é di nos. É di Kabu Verdi. Nos é nativu. Nos é kabuverdianu. Nos nu ten ki pensa ku nos própriu kabésa. Pa tudu algen da se opinion. Spera N poi so ventuinha, djentis, pa N pode, pa nu pode dibati. Ok? Pa nu pode dibati, gentis. Pa nu pode dibati es asuntu li, purki ten txeu koizas ki ten ki si, ten ki sklarisedu más. Primeru di tudu ki N kre fla nhos, tudu algen txoma tudu algen, tudu algen konpartilha. Kenha ki, kenha ki ka kre da opinion ka bu da, kenha ki kre da opinion xinti livri, purki li nu sta na un dibati. Li nu sta na un kiston sériu. Nu ka sta li pa disparati, purki tudu nos é kabuverdianu. Nu sta li pa nu fala sobri nos nason. Nu ten es direitu. É ka so juiz ku advogadu ki pode papia di konstituison. É ka so es, nau. Nu pode opina, é ka so pulítiku. É ka so pulítiku. Nton, pur isu ki N ta pidi pa tudu algen konpartilha i tanbe N ta pidi pa kes algen di lei go, kes algen ki studa lei, pa nhos ba invistiga es asuntus li más, purki ami N sa traze es dibati. Agora, kel dibati li e ta ser mutu más ifisienti kuandu nu ten algen ki ten dumíniu di Konstituison, algen ki ta persebe di lei más, ki ta sabe ki é juristas, ki é advogadus, pesoas ki ta sta relasionadu ku ku es matéria li, ta pode da kel kontributu milhor, ka sin? Purki nu ka sta li ta kondena ningen, ok gentis? Nhos konpartilha, N ba ta konpartilha pa mi N kumesa vídiu, pa mi N kumesa live ki digu gentis. Pa tudu algen konpartilha, tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha, N tene uns leitura ki é pa N ben faze, ki é relasionadu ku konstituison, ka sin? Gentis, pa tudu algen konpartilha es live li. Ka nhos dexa so mi konpartilha nau, gentis, ka nhos dexa so mi nau. É di tudu algen. Ah, é, ah, nau, N kre pa algen papia na live, skreve na live. Nu kre pa nu skreve na live, pa ten debate. Nha gente, é pa ten debate. Li ningen é donu di lei di sabedoria, nau. Konstituison kabuverdiana kanta anu ka mexedu nel. É prisizu, konstituison é ka, é ka pa eternidadi. É ka pode mexedu nel, é ka pode alteradu nada. Nton, é kel-li ki é dibati ki Francisco fla ki na Konstituison ten ki ten alterason. Pur izénplu, un emigranti pode vota na se autarkia, é prisizu muda lei. É un dibati interesanti. Statutu dos emigrantis, é ten ki sta na Konstituison. Benefísiu ki un emigranti ta da Kabu Verdi, ka ten un povu ki ta da Kabu Verdi y emigranti é penalizadu, emigranti é skluidu. Ma nu ta ta kontinua na live nhos ta persebe modi ki konstituison ta penaliza-nu, ok? Ka meste géra, ka meste géra gentis. Tudu algen pa konpartilha, xa-m odja li, tudu algen pa konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha gentis, pa tudu mundu konpartilha es live li, purki é muitu inpurtanti, ok? Gentis, tudu mundu pa konpartilha es live li, para li. Pa N pode ka perde kes algen li Xa-m odja N tene vós di povu Ki kel algen li N ta ben panha-l dispôs Pa tudu algen konpartilha, djentis Tudu algen konpartilha. Purki no nu sta li ta poi kiston riba di meza. Nu ka sta li ta ben muda konstituison no. Nu sta li ta poi kiston. Nu ten es direitu. Nu ten es direitu. Konstituison ta da-nu es direitu di nu papia. Direitu a spreson, liberdadi di spreson, nu ten es direitu. Gentis, pa tudu algen konpartilha, pa tudu algen opina sobri es matéria li, ki é muitu inpurtanti, gentis. Pa tudu mundu konpartilha, nhos konpartilha. N ben kumesa live, nhos spera N ka konpartilha primeru, gentis, pa kon ki tudu algen ten asesu a es live li. Gentis, nhos konpartilha, nhos txoma algen. Nu kria un. Nu ten ki ser más ativu, ka sin? No nu ka pode fika ta spera so pa óra ki txiga autarkia, lejislativa, prizidensial pa na bota votu. Ano nu ta bota votu. Anos é kela ki nu ta faze. Pamodi duranti 5 anu ô 4 anu ki é autarkia nu ka ta pode papia. Nu ka ta papia, nu, nu ka pode papia. Polítikus mesmu ta fla, algen ta fla asi, abo kuzê ku ta ntende? Quer dizer, pa N ba vota N ta ntende, ka? Pa ben baten na porta pa pidi-m votu N ta ntende, ka? N ten valor. Ora ki nu traze kiston, no nu ka pode papia. Kel-li, kel-li sta eradu. Konstituison ka ta, ka ta, ka ta permiti, ka ta permiti ningen pa npidi ningen di da kontributu sobri se opinion na Kabu Verdi. Nen kumesa fala. Primeru todo sobri nes live li un kiston inpurtanti. Ka sin, djentis? Ka nu ta bai mas fundu, nu ta bai mas fundu nu ta ntende ki konstituison ten diskriminason. Kuantu a manku e un pergunta ki N ta dexa, ka sin? Nhos oidi, ajuda mutua, N ka odja kel-li na ileison. Ajuda mutua signifika ki ora ki N djuda-u, bo tanbe bu ta djuda-m. Konstituison kre ka ta ka ten kel lei di ajuda mutua li na ileison. Kel-li ka ten. Agora, u ki trazi pa es live li pontu, primeru pontu é pamodi ki na legislativa Presidenti da Repúblika ka ta apoia ninhun kandidatu, e ka ta pronúnsia sobri nada di legislativa y na prizidensial Primeru-Ministru ou Guvernu ou partidu ta ta partisipa na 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 prizidensial. Kel-li é un kiston. Djentis, Konstituison ta fla, xa-m fla kuzê ki Konstituison ta fla. N ta lé nhos kuzê ki Konstituison ta fla, asin ta fika midjór. Ka sin, djentis? N ta N ta fla nhos kuzê ki Konstituison ta fla, purki nu sta li sin i ta dibati es asuntu li, é ka nada di otu mundu. Nóm di kel pesoa. Ok. Nhos para li. Konstituison ta fla ki i sistema di Kabu Verdi é simi-prizidensial. Prizidenti di Repúblika é xefi di Stadu i e debe permanese neutru na lejislativas. Prizidenti ten ki manten neutru i Konstituison ta fla ki Guvernu é é lider di partidu, prizidenti di partidu ki ta ser primeru-ministru. I kuzê ki ta kontise? Primeru-ministru pode ajuda un kandidatu a prizidénsia a ser prizidenti di Kabu Verdi na prizidensial. Mas un prizidenti ka pode ajuda un kandidatu a primeru-ministru a konkore pa guvernu di Kabu Verdi, pa primeru-ministru. I dispos, komu un primeru-ministru el e prizidenti di partidu, se partidu, se partidu ta apoia un kandidatu, mas prizidenti ka pode apoia ninhun kandidatu. Li sin li, N sa ta persebe ki ten un ajuda so di un banda, ta benefisia so un banda, kel ki sta na guvernu ten puder di ajuda kel ki kel ki sta na guvernu kre pa el apoia. Ker dizer, José Maria Neves é kandidatu, ka? Komu el é ex-prizidenti di PAICV, nton el ta goza di es puder ki Konstituison ta da-l. Ki governu pode apoia ou paicv apoia José Maria Neves a presidência de Cabo Verde? Kel-li ta dimostra, kel-li ta dimostra ki nos Konstituison la sin la, na, kel-li, kel-li é nha opinion ki N tene. Djantis, kel-li bu ka meste ba skóla. Óra ki N djuda-u, bo tanbe bu ta djuda-m. Un é xefi di Stadu, ki é Kabu Verdi, kel otu é xefi di Guvernu, tanben ki ta adiministra Kabu Verdi. Agora, es ta fla Prizidenti ka pode interfiri na guvernason. Agora, Guvernu pode interfiri na Legislativu. É, é ka stranhu? E nhos responde-m, é ka stranhu nu ten un prizidenti i un primeru-ministru. Si primeru-ministru ta ntirfiri na prizidenti, ma prizidénsia tanbê pode ntirfiri na lejislativu. Kel-li é nha opinion ki N ta atxa. Purki sinon, prizidenti ta tra vantajen, kandidatu ta tra vantajen di más di ki kel otu ki ka sta na puder. É ka si, djentis? Djentis, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? É klaru, kel-li é. Kel é klaru no kristalina. Signifika ki nu tene un prublema li si. Nu tene un prublema di vantajen. Na Carlos Veiga, mpd apoia Carlos Veiga, Zé Maria Neves, paicv apoiava Zé Maria Neves. Ker dizer, ninhun kandidatu indipendenti kuazi ka ta ganha. Pamodi Carlos Veiga bai komu Es ta fla bu ta bai indipendenti ma bo tene bu partidu tras di bo. Abo kel é ka indipendenti. Na Kabu Verdi pulitikus, sistema di Kabu Verdi é un sistema kuruptu, é un sistema ki ta minti, ki ta manipula. Abo ora ku bai indipendenti ninhun partidu ka pode apoia ninhun indipendenti. Partidu ka pode apoia na prizidensia. Xa-m splika nhos pamodi. Na konstituison, xa-m ben lé, ok? Nu en odja pa nu persebe. Nu en odja pa nu persebe, gentis, pa nu persebe. Xa-m poi nha óklus, nonde N tene óklus, N tene kel otu óklus, N ka se, kre N tene la dentu, tudu dos óklus. Xa-m ben lé. Prinsípiu fundamentais da Konstituison Kabuverdiana. O Presidente da República é eleito diretamente pelo povo, através do sufrágio universal, livre, igual, secreto e periódico. Kel-li é Konstituison ki ta difende kel-li. Ok? O Presidente da República é eleito diretamente pelo povo, não pelo partido. É pelo povo. Porque é ka governo, é ka partido, governo é formado pa partido, então presidente é, é ka pode ten, kel-li na nha ponto ki N ta analiza, ta abuzadu di es puder di un partido ki sta na governo ta apoia un presidente. Já é ka povo já, porque ora ki bu kondisiona un partidu apoia pa prizidenti, signifika ki tudu kel algen di kel partidu es ten un ideolojia. Nton ja é ka povu, ja é ka indipendenti. Prizidenti ten ki ser indipendenti, partidu ka pode sta tras di ninhun prizidenti pa konkore pa prizidénsia. Kel-li kel-li sta skritu na konstituison, tene li si li, no é ta bai más. A candidatura é livre e independente. Qualquer cidadão cabo-verdiano que cumpra os requisitos constitucionais pode concorrer sem precisar de autorização de partidos. Li sta un abertura. E bu pode concorre sem autorização de partido. Agora, partido Pode dau tanben autorizason pa bu bai. Sen autorizason bu pode bai, ma tanbe bu pode pidi bu partidu, Nhos ta dan autorizason pa N konkore pa nhos apoia-m? Partidu ta fla-u sin o nau. Si partidu fla-u nau, nu ka ta apoia-u, ma bu ten liberdadi di bu konkore. Signifika ki so un jogu li si li. So un jogu di dizigualdadi. Partidu ta skodje kenha ki é, kenha ki ki atxa ma é midjor pa partidu, pa partidu apoia. El goi ta bai indipendenti, ma indipendenti el goi tene partidu pa tras. Ki dia ke bo indipendenti, bu ten apoiu di un partidu interu. Abo goi di kel partidu, abo é militanti di kel partidu. Abo é militanti di un partidu. Nhos obi un mintira li, nhos odja un mintira, nhos analiza. Abo é militanti di un partidu, abo é o ser prizidenti di un partidu, kazu Zé Maria Neves, ele foi Zé Maria Neves se vida inteira é PAICV. El ser prizidenti di kambra, dja el ser porta-voz, dja el ser sekretáriu, dja el ser prizidenti di PAICV, dja el governa pa 15 anu, dja el ba pa prizidênsia, el kontuina komu militanti di PAICV, agora el ta konkore indipendenti. I, djentis, nhos risponde-m, i kel-li ten un mintira li sin, é un koza ki é falsu. I, i, nton, PAICV, PAICV, djentis, N sa ta fala kel-li na análisi ki nu sa ta analiza. PAICV apoiaba José Maria Neves na kel ileison pasadu. I tanben Pedro Pires, PAICV apoiaba Pedro Pires na ileison pasadu. Jorge Fonseca, MPD apoiaba Jorge Fonseca na ileison pasadu. Mascarenha, MPD apoiaba Mascarenha na ileison pasadu. José Maria e, e Carlos Veiga ku Pedro Pires, un é PAICV, kel otu é MPD. Nton nu tene un problema li sin li. Fonseca, Fonseca bai independente. Fonseca ka bai independente. E bai ku nomi di independente, ma MPD ki apoia Fonseca. Tudu algen sabe kel-li. Ka ten ningen ki ta fla-m pamodi N papia eradu li sin li. Sta li sin li un algu ki prisizas di más splikason. Konstituison sta manku. Agora nu kontinua. O presidente é árbitro e moderador do sistema político, não chefe do governo. Si presidente é ka chefe do governo, nton ele ten ki fika separadu di governason di partidu ki sta na governo ou di otu partidu. Presidente é árbitro e moderador do sistema político. El é ka pode sta nen di ninhun partidu, nen partidu A, nen partidu B, nen partidu C. El ka pode ten apoiu. Sima el é ka pode prunúnsia tanben, na nha opinion, ninhun partidu y ninhun ministru y guvernu ka pode apoia Presidenti di Repúblika. Dja nhos ta konkorda o nhos ka ta konkorda? N sa fala, N sa fala kel-li nhos na lójika. Konstituison go ta permiti ki kela ta kontise, ma ami nu sta li ta dibati, nu sta faze un dibati abertu. Ami N kre pa kes ntelektuais, algen di lei, pa para pa pensa ku menti abertu kuze ki sa ta faladu li sini, purki es es konxe lei. Konstituison di Kabu Verdi ti pedra na mil anu e ta ten e ta sufri erozon. Ka ten nada ki ka ta muda na mundu. Tudu sta en transformason, nada é o mesmu. Nton nada se perde porque tudo está em transformação. Kel é lei di Lavoisier. Ah? Tudo está em transformação. Nos Constituição, desde que foi feita, mi nka odja transformação di nos Constituição. Nton nu tene problema assim. Quem, quem são os autores da Constituição cabo-verdiana? É copiado na Constituição portuguesa. N lê artigo sobre kel-li, por isso N sa fala ku nhos. E dispôs staba Carlos Veiga, i Carlos Fonseca é kes algen ki staba na pulítika ki skrebe Konstituison di akordu a ses interesi, a intereses dos políticos. Pur isu ki nu ka tene Fonseca gosi li prizidenti, nu ka tene Carlos Veiga. Fonseca baba pa e konkoreba komu prizidenti di Kanbra Munisipal na, axu eu, la na, la na, la na Santu Antão, e perdeba. E Carlos Veiga perde prizidensial ku José Maria Neves. Nton, kes dos skritoris di Konstituison tive derotas na ileison. Kel-li sta klaru, ka sin? Nu, nu kontinua ku nos leitura ka N ta ben más fundu, ok? N ta ben otra. Etapas prinsipais, Konvokason da ileison pela Asenbleia Nasional ô pelu Prizidentu en izersísiu, Aprezentason das das kandidaturas juntus au Tribunal Konstitusional, Kanpanha eleitoral kon igualdadi di oportunidadi para todos os kandidatus, Pa kel-li, funson di prizidenti, tudu kandidatu debe goza do mesmu direitu. Mas na prizidensial tudu kandidatu ka ta goza do mesmu direitu. Nhos sa ta obi el li? Djentis, N sa ta fala ku nhos. Ó, ó, kenha ki sa manda-m mensajen? Skreve na Facebook i tudu algen ta oiau bu opinion pamodi pa bu manda pa mi ka bali. Kenha ki sta manda mensajen, ke gaju ki sta manda mensajen, Jair Felix FCP ka ka bu manda mensajen. Skreve na Facebook ki tudu algen ta lê bu mensajen ta dibatedu. Ka bu ben manda mi. Abo ku manda-m pa mi ta fika privadu. Ka bali. Manda mensajen pa Kenha ki sa ta odja live pa otu algen ten opinion, purki li nu sa ta fala di opinion. Ok, nu ata odja. Dispos, apresentason das candidaturas juntos do Tribunal Constitucional. Kampanha eleitoral com igualdade de oportunidade para todos os candidatos, kel-li tudu sta na Constituison. E dia de dia da votason, sufrágio universal e secreto. Ok. Apuramento dos resultados pela Comissão Nacional da Eleição. Kel-li tudu sta na Konstituison. Proklamason ofisial y tumada de posse do Presidente eleito. Tudu kel-li sta na Konstituison. Ok. Garantias konstitusionais. O Presidente da República não interfere na escolha do partido vencedor para definir o Primeiro-Ministro. Pamodi Presidente ka pode interfere. Muito bom. E o Governo e partido não devem apoiar candidatos presidenciais. É li que nos sta. O Governo do partido, não, o Governo E partidos não devem apoiar candidatura presidenciais. Então nu tene um problema li sini. Nu sabe ki presidente ka pode pamodi el é presidente, ka ka te goza di kel li. Também constituição ta fla pa é preciso debate. De acordo ki sta skrito ta fla ki nenhum partido e governo ka pode apoia um candidato. Si presidente ka pode pamodi também governo ka pode. Será ki kela sa acontece na Cabo Verde? Ami N ka odja-l. Kel-la ta kontise di akordu u ki N sta lé li sini. U ki N sta lé li sini é muitu inpurtanti. Muitísimu inpurtanti. Sta li sini, Garantias konstitusionais, O Presidente da Repúblika não interfere na escolha dos partidos vencedor para definir o Primeiro-Ministro, o Governo e o partido não devem apoiar candidatos presidenciais. Será ki nu ka odja kel-li? Nos tudu odja kel-li. Nton, Konstituison sa ta fadja la sin la ô ka sa kunpridu lei? Gentis, kel-li é koiza ki sta klaru. No, kama, Ambrosina, N sa ta ben entra na kel-la. N sa ta ben fala sobri kel asuntu la. Muitu inpurtanti. Ami N sa ta poi pa abri dibati, purki pulítikus ta marinba na partidu. Ti ses reforma ti sai di pa presidência. É partido ki ta skodjeu. Nhos odja kuze ki nhos oi perigo. Xankal é ka pa mostra nhos perigo. Dispos, a escolha do presidente é livre e soberana do povo. É povo ki ta skodje presidente, é ka partido. É povo ki ta skodje Presidente é ka partido, mas na u ki nu repara é partidos ki ta skodje presidente. Djents, ka ten ningen li ki ta fla-m é mintira. José Maria Neves ganha pamodi PAICV da-l apoio. Fonseca ganhaba pamodi, pur is ki nhos ta lenbraba José Maria Neves, nhos odja li, nhos odja un situason kritiku. Xa-m bai na José Maria Neves. Nhos ta lenbraba géra di Aristido i Inosensiu dentu di PAICV. José Maria Neves éra primeru-ministru. José Maria Neves éra primeru-ministru. José Maria Neves dentu di PAICV e faze kanpanha pa ki i i i Inosensiu serba kandidatu di PAICV. Konstituison ta fala o kontráriu. Un prizidenti ka ten ki ten autorizason di guvernu pa guverna pa el, purki guvernu ka pode apoia i nen partidu ka pode apoia. Nton, José Maria Neves, sugundu pa kel ki N sa ta lé li sin, axu ki José Maria Neves kumete eru la sin la komu prizidenti di PAICV i primeru-ministru. El faze un kanpanha. Na undi ki paicv dividi propi, ki Aristide Lima tive ki sai di paicv konkore indipendenti. Ma é si ki é regra. Inosensiu deveria koreba indipendenti. Inosensiu ka tinha ki ba brigaba el ku Aristide Lima dentru di paicv po é kal ki é kandidatu di paicv. Nton, signifika ki é partidu ki ta poi prezidenti. Gentis, nhos sa persebe ô nhos ka sa persebe kel-li son faktus real ki kontise. Kel-li é storial, kel-li é ka pensar di Alex. Inosensiu pa konkore pa prezidenti, José Maria Neves tive ki apoia komu primeiro-ministru Inosensiu pa Inosensiu ba reprezenta paicv i porque Aristide Lima tive ki sai di paicv pa bai independenti ke na lei ma Inosensiu ka bai na lei ami kela nka percebe porque garantia constitucionais ta fla li si O Presidente da República não interfere na escolha do partido vencedor para interferir o Primeiro-Ministro. É ka Presidente ki ta skodje Primeiro-Ministro. É o mesmo também que as, e, e, e o, o governo e o, e o, e o partido e, e o partidos não devem apoiar candidatos presidenciais. Gentis, kel é lei ki sta li. É ka pode. Agora é prisizu kenha ki é di lei pa ba dibate es asuntu li. Kel li é pa fika ben klaru. Purki sa ta, sa ta, sa, li si ni sa un konfuzon. Si prizidenti ka ta skodje primeru-ministru, primeru-ministru e ka pode skodje prizidenti i partidu ka pode involve i guvernu ka pode involve. Porque presidente é eleito pa povo, é tem é um alguém, é ka partido. Por enquanto que governo, ó que ta bai pa legislativo, ta vota na um equipa, bu ta vota na que lista, bu ta vota na deputado, que partido que ta escolhe ses deputado, então nu repara o que que acontece, li sim, deixa-me bem mais para frente, o que que acontece. A escolha do presidente é livre e soberano do povo. Qualquer tentativa de manipulação seria violar violação da Constituição. Nton, Constituição Cabo-Verdiano dja ben ta ser violadu. N ta dexa kel-li pa kes algen ki ta studa pulítika, ki sta pur dentru, pa nhos ba analiza es kiston li. Agora xa mostra nhos go gravidadi di partidu pulítiku na Cabo Verde. Nhos ben odja. Nu tene partidu ta skodje. Presidenti di Kanbra, nu tene partidu ta skodje diputadus, nu tene partidu ta skodje veriadoris, nu tene partidu ta skodje guvernu, primeru-ministru i nu tene partidu ta skodje Presidenti da Repúblika. Xa-m torna para pa nhos intende kuzê ki sta ta pasa na Kabu Verdi. Kabu Verdi é ka simi prizidensial, Kabu Verdi é simi simi partidáriu, Kabu Verdi sistema é partidáriu, na nha pontu di vista é partidáriu. Xa N torna ripiti nhos pa nhos intende. Si ka ten sistema partidáriu, nton nu ta kria-l na Kabu Verdi, ma kela ki nu ta oia na Kabu Verdi é partidáriu. Nhu odja, pa bu ten un kanbra munisipal, kantu kanbra munisipal ku ten na Kabu Verdi? Bu ten 22 kanbra munisipal. Kes 22 kanbra munisipal, 7 é di mpd, 15 é di paicv. Ken ki ta skodje kanbra munisipal? É ka partidu? Nhos responde-m. I kenha ki ta skodje veriadoris pa sta na kanbra munisipal? É partidu otu bes? Veriadoris é un diputadu munisipal. Kel-li sta klaru, ka sin? Djenti, si sta klaru, nhos da dedu pa altura. Si sta klaru, nhos da dedu pa altura. Kel-li é pa mostra nhos ti undi ki situason sta krítiku, sta gravi. Tudu algen ki sta persebe, da dedu pa altura. Bo é livri. Nu ka sta li ta briga ku ninhun partidu. Nu sta li ta fala sobri un kiston ki é pa abri dibati. Partidu ki ta skodje-u prizidenti di kanbra i partidu ki ta skodje diputadu. na bu sirku ileitural. Dispôs, ta ben lijislativa. Ta ben lijislativa, partidu ta skodje se prizidenti, es ta vota internu, kel, kel, kel prizidenti ta ben konkore pa lijislativa, el ta faze lista di se diputadu. É ka povu ki ta skodje diputadu. Povu, povu di Kabu Verdi ka ta skodje nen veriador nen diputadu. Na mai, djentis, el é un koiza son ka sta ta xa-m. Ka sa dexa algen obi. Ki son? Dja nhos ka sa ta obi? Ó, ó, ó Enoch, bu sta na xuxadera. Xa-m poi, xa-m poi na Facebook pa N pode odja si di faktu bu ten razon. Djentis, e fa son ka sa xa-l obi. Ka sa dexa algen obi. Ki son? Dja nhos ka sa ta obi? Abo ka sa ta obi? Na, modi? Ka, múzika ka sa dexa algen obi. Múzika? Abo ki múzika? Ami N ka tene múzika. Ó, djentis, primeru di tudu, antis di N bai más pa frenti, antis di N bai más pa frenti, djentis, antis di N bai más pa frenti, antis di N bai más pa frenti, N kre pa nhos sta li, kenha ki sa ta obi múzika na live? Son sa sai dretu, si son sa sai dretu, nhos da dedu pa altura. N ka ta, ó, ó, Enoch, N ka ta sa, son sta dretu, live sta dretu. Nu kontinua. Nu tene un prublema ki é partidu pulítiku di Kabu Verdi, es ki é donu du sistema pulítiku di Kabu Verdi. Partidu pulítiku é un kankru na Kabu Verdi. Partidu pulítiku ki ta disidi se bo é ka di partidu, bo é ka kabuverdianu, abo é so pa bu vota. Partidu pulítiku é un dizastri pa dimokrasia na Kabu Verdi. Xa mostra nhos pamodi. Abo, partidu pulítiku ki ta skodje-u prizidenti di kanbra, ki ta skodje-u veriador, ki ta skodje-u guvernu, ki ta skodje-u diputadu, ka ta skodje-u prizidenti. Nu ten 3 puder, tudu 2 é di partidu. Só tribunal ki é indipendenti. Nu ten parlamentar y guvernamental ou administrativu, ki é exekutivu, ki é di guvernu. Nu ten diputadu di guvernu dentu di partidu, dentu di asenbleia. Y MPD ten se diputadu ki es skodje, Ulisses skodje Ulisses, Ulisses gó é revoga, Ulisses skodje Joana Rosa, Nhos ba ta odja gravidadi a Djents, kel é dibati ki é pa ben abridu. N ta kridita futuramenti algen ku menti más abertu ta ben persebe kel-li. Nu ten, nu ten Ulisses Correia Silva, nu ten Joana Rosa, nu ten Elísio Freire, nu ten Janine Leles, nu ten i i i Austelino, nu ten kel-li é sô algen di partidu. Tudu diputadu dentu di parlamentu é di un partidu. PAICV nu ten. Nu tinha Francisco, Clóvis, es es ba pa governo, ki ta ba substitui-s, algen di partidu ki ta ba substitui-s. I nu ten Janir Ofer Amaro, presidenti di Asenbleia, ki é visi presidenti, ki ora ki presidenti sta fora di país, el ki ta substitui sirvisu di presidenti. É partidu ki ta kontrola Kabu Verdi. I nunka nu para pa nu pensa kel-li. Nu ten José Maria Neves, PAICV, nu ten Janira, ki é presidenti di Asenbleia, ki ta substitui José Maria Neves óra ki el ka sta, nu ten 37 diputadu di PAICV, nu ten 33 diputadu ki é di mpd, nu ten 2 diputadu ki é di UCID i nu ten Francisco Carvalho, primeiro-ministru. Dispôs nu ten Kanbra Munisipais, Nu ten 15 kanbra di paicv, nu ten 7 kanbra di mpd. Dispôs nu ten veriador. Kada kanbra ten ses veriador di ses partidu. Agora nhos responde-m, na Kabu Verdi era pa era pa sistema serba sistema partidáriu. Sistema partidáriu, pamodi kel-li é ka sistema prizidensial, kel-li é ka simi prizidensial, kel-li é ka ninhun sistema, é sistema partidáriu. Dja nhos responde-m, nhos responde-m. Dja N ka sta kóntra ninhun partidu. N sa ta fala faktus ki nu sa ta dipara. Ok? Nton, partidu ki ta resebe imunidadis, ki ta resebe tudu kes orsamentus, tantu di Kanbra, tantu komu di governu, komu prizidenti tanbe ten se orsamentu, i dispos ten kaza prizidensi, kaza di prizidenti ki é di partidu, mas otu bes, djenti, é un, é, situason é gravi, ha? Partidu ki ta kontrola país é mesmu asin. Clarice, Clarice, N sa ta fala-u pa bo é ti undi nu sa. Op, Carlice, nton, povu ka ta kontrola Kabu Verdi, povu é abandonadu. Ken ki é ka di partidu ka ten puder. Indipendenti ka ten puder. É un prubléma, ha gentis? Dja nhos ka atxa kuma é stranhu kel-li? Si N kre ser ministru, ô si N kre ser diputadu, ô veriador, ô prizidenti di kanbra, ô primeru-ministru, ô prizidenti di repúblika, N ten ki ser di un partidu. Si N ka ser di un partidu, ka ten dia. É inposível. Nton, Konstituison, kel-li é un dibati ki N sa ta abri. Porque nu ten txeu algen intelektuais, pesoas kapasitadu ki é ka di ninhun partidu. Es ten medu di konkore, di es faze un kalker pronunsiason pur kauza partidu mesmu ki ta sufoka-s. Pur isu ki na Kabu Verdi nu ten si, ora ki un partidu sai, algen di kel partidu ki sai ten ki koredu kel moku di funson. Ta entra, pamodi kantu Carlos Veiga staba. E ganha, e kore ku tudu algen di PAICV, pois so ses algen ki es kre. Kantu Zé Maria Neves ganha, e kore ku tudu ses algen, e pois so ses algen ki es kre. Kantu Ulis ganha, e kore ku tudu algen, es pois ses algen ki es kre. Francisco Carvalho tanbe ten ki sigi o mesmu sigu porque é partidário, quer dizer, porque un algen di PAICV ka sa ba dexa un algen di MPD okupa-l se kargu, porque é un gera dentu di partidu. Kel-li ta kontise. Ka ten ningen di mpd, Gugas pa fikaba ministru di kultura na un dia, ka ten komu. Ka ten ningen dentru di mpd ki ta reprezentá grandi kargu ki ta dexadu na puder pa el ser di un partidu pa kel otu. So Paulo Rocha ki staba koiza di judisiáriu djuntu di primeru presidenti di primeru ministru ki era José Maria Neves, kantu paicv perde el pasa pa ministru. PICV atxa pamodi Paulo Rocha trail. Pamodi el era un MPD dentro di PICV infiltradu. Nton nu tene problema ki é partidário, ka sin? Gentis, nhos intendi? No, para, agora go nu ben fala di go. di diskriminason. Kel-li é diskriminason, ma N sa ta ben mostra nhos go profundidadi di diskriminason di pulítikus na Kabu Verdi. Diáspora kabuverdiana, anos é diskriminadu. Anos é skravatizadu pa nos própriu sistéma pulítiku. Por enquanto ki sistema político, partido ka ta da nenhum receita pa cofre de Estado. Estado ta vive de imposto. Ki ta poi receita na Cabo Verde é investidores estrangeiros e setor privados e emigrante. Agora, anos imigrante, anos é, um, anos é cabo-verdiano ki sem nos kofre di Estado ka ta funciona, banco ka ta funciona, ka ten imigrante ki é sustento di família di Cabo Verde. Si imigrante fitxa kofre, Cabo Verde ta morredu dentro di Cabo Verde, é morte. Porque imigrante é um cabo-verdiano ki sai di Kabu Verdi, un ovelha ki sai di ribanhu ba djobe agu ku kumida pa ben da kel ribanhu ki sa ta na undi es staba pa da pa el traze-l agu i kumida. Imigranti ta sai di Kabu Verdi ta djobe vida pa ben da povu di Kabu Verdi. Mas kel imigranti ki ba djobe vida, el ta faze família na stranjeru, el ta krese na stranjeru, otu ta ben mininu, ta studa, ta forma, e ta ten dukumentason na stranjeru, mas ora ke ba konkore pa primeru ministru, primeru di tudu e ten ki ten un partidu. Ninhun partidu na Kabu Verdi ka ta seta ninhun prizidenti di partidu ki ta sai di diáspora pa ba vive na Kabu Verdi. Dentru di partidu ten diskriminason. Gentis, N sa mostra nhos koizas ki inda nunka papiadu. Si un algen di PAICV, nhos odja, Francisco konkori, Nuias konkori, i Skapa konkori, Francisco Pereira konkori. Ken ki ganha? Francisco ten ki ser un algen na Kabu Verdi pa ganha un partidu. Kel ki sta fora ka ten dia di ganha. Nunka na stória di Kabu Verdi un kandidatu di un partidu ki ta vive na diáspora ta ganha partidu na Kabu Verdi. É ka ta konse, é ka ten komu pa pamodi sistema é sufokadu, imigranti é abandonadu. Tudu imigranti ten ki fika ta sabe keli. Nos nu ka ten ninhun valor en termus. pulítiku, sistéma, purki sistéma ta mata-nu, ta korta-nu tudu aza ki nu ten. Nos é un, anos é un fábrika di, di bota dinheru la Kabu Verdi. Kel-li ki, ki sistéma pulítiku ta faze. N sa fala nhos di fundu di nha kurason, purki un xinês ta invisti más di ki nos, mas ka ta vota. Anos go nu ta ben di Kabu Verdi, nu ta vota, nu ta poi dinheru na família. Xinês ta tra dinheru di Kabu Verdi. Xinês ka nporta ken ki ta ser prizidenti, ken ki ta ser ministru, pamodi el e sa ta kada vês, kada anu e sa ta omenta, loja sa omenta, e sa tra dinheru, e sa ta ganha. Nos é stúpidu, nos imigranti, nhos diskulpa-m spreson, anos nu ta dadu ku pó na alfândega, nu ta maltratadu, nu ka ta, nu, é burokrasia, bu ka ta bendedu txon, bu ka ta pode ten enpreza, bu ka ta pode ten nada na Kabu Verdi, pamodi imigranti é proibidu di ten investimentu na Kabu Verdi. Gentis, si algen fla-m pamodi kel-li é mintira, nhos fla-m, na 100 pur sentu di imigranti kantu ki ten un investimentu na Kabu Verdi? Ten otel? Kantu pur sentu ki ten? Ristoranti? Penson, barku, karu i karu ker dizer iasi i taxi i i ka ten industria ka ten ka ten pamodi imigranti ora ke ta ba Kabu Verdi propriamenti stranjeru ta dadu prioridadi mas di ki nos imigranti anos ku mesmu kondisons finanseru nos ki ta sustenta banku di Kabu Verdi nu ka ta dadu es es txansi li gosi xame mostra nhos un kuza. Francisco papia ki un imigranti debe vota na autarkia purki imigranti ten kaza ta paga foramentu, imigranti ta poi. Ago modi ki un algen ki ta manxe ta bebe grogu na Kabu Verdi ka ta pruduzi nada, ta vive moda un parazita, e ka ten kondisons. Nhos diskulpa-m gentis, nhos diskulpa-m antis di nha kuza bai. E ka ten kondisons. El e ta vive. Nhos diskulpa-m. Aí el e ta vive di ajuda di se irmon, ô di se primu, ô di se tiu, di se família ki sta na stranjeru. Aí el e ten direitu di konkore pa. Prizidenti di se konselhu, un imigranti ki ten 3 kaza, un terseru andar, ki ten 2, 3 karu, ki tene se lojinha, ô ki ta manda bidon pa es bende. Kes kuzinha ki imigranti ta faze pa odja si ta tapa buraku, pamodi imigranti ka ten oportunidadi na Kabu Verdi. Imigranti ka ten oportunidadi, tudu algen sabe kel-li. Pa ningen ka ben briga, pa nu ka ser li na partidáriu. Li ka ten nada a ver ku Francisco, li ka ten nada a ver ku ku ku. Ku Ulisses, li ka ten nada a ver, é sistema di Kabu Verdi ki é kontra imigranti. Francisco fla ki un di kes ses objetivu é di imigranti pode vota na se konselhu. Pamodi? Pamodi Francisco analiza ki imigranti ta da mas kontributu na konselhu di ki propriamenti Kanbra Munisipal. Kanbra ta vive di apoiu ki guvernu ta ba pidi dinheru fora pa ben metedu na orsamentu pa ajuda pa da Kanbra. Imigranti ta leba dinheru brutu di nos bolsu di nos produson sen individa país. Imigranti ka ta individa país. Imigranti ta da mon di obra na kada konselhu, mo kada kaza ki ta fazedu ta trabadja ken ki ta kebra pedra, kamion pa karega, ta trabadja karpinteru, ta trabadja pedreru, ta trabadja eletricista, ta trabadja pintor, ta trabadja tudu, arkitetu, injinheru, tudu a volta di un imigranti pa faze un terseru andar. Nton nhos imajina, imigranti ki é mákina di da mon d'obra na povu na se kumunidadi. Purki nu ka ten fábrika, nu ka ten indústria i ken son os funsionáriu di Stadu? É prufesor, infirmeru, kes ta sta na obras públika i nu ka ten otu algen. Kes ta trabadja na portu, stibador, alguns pulísia i na mai ten 10 pulísia. Nton, tudu kel povu ki ta sta na dizenpregu, e ta vive na, mos ta fla-l, es ta txoma-l nomi, un nomi, spreson ki es ta uza-l, i txapu na mon. Txapu na mon é un imigranti ta ba mai, e ta pensa en faze un terseru andar. Dje dja el da 20 ô 30 algen trabadju tudu a volta di kel di kel di kel kuza. I e ta paga foramentu. Un koitadu na Kabu Verdi ta paga foramentu? Un koitadu ki ten se dos kuartu, se dos se dos kuartu un kintal, ki nen agu e ka ten pa el poi dentu kaza, bon e ka pudi paga agu, agu e karu. El ta panha agu na xafariz ô el ta pidi agu na kaza di algen. Imigranti ta bai ta faze tudu kondisons, imigranti ta poi dinheru na banku. Imigranti ka pode vota na mai. Un algen pulidor na mai pode vota na mai. Ago, kual ki é más interesanti go? Un imigranti ta skodje un prizidenti, un prizidenti ki ten un vizon muitu más anplu na kumérsiu, pa kon ki el e pode ba dizenvolve se kumunidadi. Ago, un algen na dizenpregu go, ki skolha el ta faze? El ta kunpradu ku saku simentu, el ta kunpradu ku verginha, el ta kunpradu ku sesta bázika, imigranti ka ta kunpradu. Nhos sa ta persebe? Nton, li si mi sô un koza, imigranti, Francisco fla, ki é un di kes priokupason é di imigranti ba vota na Kabu Verdi. Kenha ki ta konkorda ku kel ideia di Francisco Carvalho di da dedu pa altura? Nu prisiza di pulitiku ku kabesa. Nhos, gentis, tudu algen ki ta konkorda ku imigranti pa ba vota na se konselhu, tudu imigranti di Fogu debe vota na Fogu, na Musteru, na Santa Katarina i na i na i na i na i na São Filipe. Tudu imigranti di Mai debe vota. Tudu imigranti, es ten ki ten rezidênsia, ten ki ser, e ten ki ser lisensiadu, e ten ki ser rizistadu la. Purki e ten kaza la, e ten, e ta paga foramentu, e ten, e ta paga inpostu, e ta paga tudu la. Mas, ael e ka ta vota. Pamodi? Pamodi ki e ka ta vota? Pamodi el é skluidu. El go ki ta da riseita na, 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 na Kanbra Munisipal. Agora nu da mas un otu pasu. Kel-li Francisco, Francisco, Si Francisco kre ganha Cabo Verde pa muda lei é ka na parlamento. Francisco keli mi ki sa fala ku nhos keli é PAICV é preciso faze referendo. Nunca foi feito referendo na Cabo Verde. Referendo é um mecanismo, é um estratégia di un algen na governo ou um político ou um partido ou algen ki sa ta trabadja na kel área la, ki é Kanbra Munisipal y Governu, ô prupostas di diputadus, es ta pidi un referendu. Un referendu na Maio, pur izenplu, ta fazedu na Maio, ta fazedu na Brava, ta fazedu tudu, bon, é tudu Kabu Verdi, é pa Konstituison muda, ki si tudu algen ta konkorda si é pa imigranti ba vota na se munisípiu. Si mpd ka kre, é povu ki ta manda na dimokrasia. Si tudu povu vota, 70 pur sentu, 60 pur sentu, si maioria vota ki é sin, ka ten ninhun partidu dentu di asenbleia ki ta tadja kela. Kel é un pontu fulkral. Imigranti ten ki pasadu pa vota na se munisípiu. El ta poi dinheru la. E tene kaza la, e tene família la, e ta paga skóla di kriansa, e ta paga medikamentu, e ta paga kumida, e ta paga tudu. El ki ta sustenta família, é ka, é ka kanbra ki ta sustenta família. Kanbra ta vive di ajuda di Stadu ki e ta dadu, ki é orsamentu di Stadu pa kanbra. Nton, imigranti tene má puder di ki tudu dentu i ka disentralizadu, purki kada imigranti ta sta na un kantu. Nton, Tudu imigranti ten direitu a vota. Kel-li é pa nhos odja ki Konstituison diskrimina imigranti. Agora xa-m da kel otu pasu. Nu ten un grandi prubléma, nhos spera li, bon, sta kalor, djentis, N tene kel kolar li, sta kalor. Nu tene un grandi prubléma ki é prizidensial. Pamodi ki nu pode vota? Nhos vê si ta faze lójika. Pamodi ki bu pode vota pa legislativa bu ka pode vota pa presidência? Bu ka pode, pamodi ki bu pode konkorre pa presidência bu ka pode konkorre, não, pamodi bu pode konkorre pa, pa legislativa ma bu ka pode konkorre pa presidência? Pamodi? Antes di kel xa-m da mas un pa tras ki é PS. Ki é pa lenbra, un pontu. Si anos nu ta vota na legislativa, nu ta vota na prezidensial, pamodi go ki nu ka ta vota go na nos zona ki anos é? Kel é un kiston kritiku, ha? Si abo é di mai, bu ta vota na legislativa, bu ta vota na prezidensial, ma bo ka ta vota na mai, ki abo go é di mai. Algu sta mariadu, nhos ka atxa? Dja nhos ta konkorda o nhos ka ta konkorda? Nu sta li sin un debati. Kes é asuntu ki é pa ba trata. Nha nhos risponde-m, si abo bu ta vota na legislativa, bu ta vota na prizidensial, ma abo go bu ta skluidu di autarkia. Sta algu mariadu li si, ne? Nton nu ka imigranti ka meste vota nen pa legislativa nen pa prizidensial. Kual é kritériu ki ta tra-nu es direitu di nu vota na nos kumunidadi. Si é la ki nu nase. Eli, nhos odja, nhos odja, pulítikus di Kabu Verdi é asasinu di direitus di kabuverdianu. É ka kenha ki skrebe konstituison, kenha ki faze tudu es loukura. N ka sa fala-u na, so pa nhos ntende, metaforicamenti, kenha ki skrebe es konstituison li ka ten kabesa na lugar. El é un algen kontra nason kabuverdiana. Nhos odja, ami N ta vota na un primeru-ministru ki nunka N odja na nha vida, ki nunka nu konvive, ki N ka sabe el é di undi, N ta ben odja so publisidadi na tilivizon. N ta vota na un prizidenti ki mi N ka sabe di undi, ami nunka N odja-l, nunka N papia ku el, N ka konxe família, N ka sabe nada del. Ma agora, pa N vota na algen ki é di nha zona, ki N konxe se mai, N konxe se pai, otu nu djuga karanbola djuntu, nu djuga bola djuntu, nu amar djuntu, nu konxe tudu zona dentu di mai, nu ta faze tudu koza dentu Santa Katarina, se bo é di Santa Katarina, se bo é di Fogu nhos subi tudu kutelu, se bo é di Bovista nhos ba tudu lugar. Agora bo ka ten opinion di bu skodje kenha ki bu ta kre pa ser prizidenti di autarkia la na bu kaza. La ku ten kaza bu ka pode vota. La ku ten dinheru ku ta paga impostu bu ka pode vota. Bu pode vota go pa presidenti i pa i pa i pa governu. E ta fai sintidu? Não, ki ah, Clarice, ki fla kel é Francisco Carvalho. ki fala kela na koisa. Keli é un pontu ki N ta da un grandi pontu pa Francisco Carvalho y tudu ekipa di PAICB. Kela ten ki andadu más rápidu. Prósimu autarkia pa poi imigranti vota. Nhos sa ta oia un puder. Keli é dibati ki é pa abri. Agora, nu engo pega go na prizidensial. Kenha é un imigranti? Un imigranti é un kabuverdianu ki nase na Kabu Verdi, ki sai di Kabu Verdi pa ben djobe vida na stranjeru. Otu ta ben mininu, otu ta ben joven, otu ta ben más maduru. adultu, mas se naturalidadi é kabuverdianu. Nhos odja kuzê ki ta kontise ora ki un kabuverdianu ben Merka ku 5 anu. E studa li na Merka, e ser un grandi médiku rekonhisidu na Stadus Unidus di Merka, e studa direitu ô na Europa. E ten grandi konhisimentu, un kapasidadi stremu, ta fala várias línguas. E ta ba miti papel, dukumentu, pa el konkore pa prizidénsia na Kabu Verdi. Asin, es ta fla-l si, Nau, abo pa bu konkore pa prizidensia di Kabu Verdi, bu ten ki rivoga, bu ten ki, bu ten ki, mo ki N ta fla, bu ten ki rivoga, mo ki es ta fla na kriolu, bu ten ki intrega pasaporti di Merka pa bu fika so ku pasaporti di Kabu Verdi. Pamodi ki Konstituison ta fla bu ka pode ten dupla nasionalidadi? Nu para di nu pensa. É kel-li ki Dona Lígia leba Péricles pa tribunal, kaba koma mi, Péricles ben live ku mi, Dona Lígia tanben inklui-m nes prusesu, ki é un loukura. I Dona Lígia é nativa di. Moçambique, Dona Lígia é ka kabuverdiana, é ten dukumentu kabuverdianu. Dona Lígia pode ser diportadu pa Moçambique. Pamodi ami, N pode ser diportadu di Merka pa Kabu Verdi. Ka ten nun país na mundu ki ta resebe-m komu diportadu ki é ka Kabu Verdi. Pamodi ami é kabuverdianu. Si kumete un krimi grandi li na Merka, Nunhun país na mundu ka ta resebe-m. Kabu Verdi ta resebe-m kre o es ka kre. Pamó mi é di la. Ami é o orijinal. Dona Lígia dadu dukumentu. Sima mi na Merka N dadu dukumentu. Dona Lígia dadu dukumentu na Kabu Verdi. El é ka kabuverdiana. Mi ku Dona Lígia nu ten, nos é ka kolega en termus di naturalidadi. El é studa lei, ma el ki leba-m tribunal. Ka sin? Pamodi Périx. So pa nhos tene noson, nu en odja di un mosanbikana ta leba-m pa tribunal pamodi Périx komu kandidatu, es sklui Péricles komu kandidatu di prizidénsia di Kabu Verdi purki el ten nasionalidadi amerikanu i nasionalidadi kabuverdianu. Nton Périx Périx nega intrega pasaporti amerikanu. El ba Kabu Verdi, el fla, bu ten dos pasaporti, nton el suspendi Péricles. I Péricles flaba ki Fonseca tinha dos nasionalidadi, purtugeza i kabuverdiana. Pedro ki flaba. Agora nhos obi loucura, nu en odja go loucura pa nu intendi li. Dona Lígia, kel é ka na lei. Kel li N sa ta falau di kunhisimentu inpiriku i un kunhisimentu ki ta fladu prinsípius, principles. We cannot change principle, nu ka pudi troka prinsípiu. Ka ten ningen, ka ten ningen na mundu ki ta tra-m di N ser kabuverdianu. Agora, ku dukumentu amerikanu, si si Merka ka kre pa N ten dukumentu, es ta toma-m, es ta bota-m pa fora. Ma na Kabu Verdi ka ten ningen, ka ten ningen. Nton es ta pô-m na kadia pa restu di vida. Ma dukumentu es ka ta tra-m pamodi di la ki nha biku sta nteradu, é di la ki nase naturalidadi. Agora nu para nu pensa. Es fla ki diáspora bu ka pode vota, bu ka pode konkorre pa prizidénsia purkauza bu ten dos nasionalidadi. Anos nu ben diáspora na djobe vida. Péricles ben diáspora, N sa faze referénsia a el purke é el ki kontise kel-la. Péricles ben diáspora pa ben djobe vida. É un kabuverdianu ki salta mar pa ben djobe vida pa rezolve prubléma di se família. Kel-la ka ta tra-l direitu di un kabuverdianu. Agora, es ta fla ki diáspora é parti integral da nason kabuverdianu. É mintira. Diáspora é ka parti integral. Konstituison di Kabu Verdi sklui diáspora komu parti integral. Parti integral é total. É total. Agora, bu ten ki ten un pasaporti na Kabu Verdi pa bu podi ser prizidenti. Kel-li ta faze sentidu? Si abo bo nase na Kabu Verdi? Pamodi abo bu staba fora di país. Quer dizer, bu ten ki nega Merka, bu ten ki nega Fransa, Holanda, di undi ki bu ta sta, pa bu podi konkori pa prizidênsia di Kabu Verdi. I si bu ka ganha, abo dja bu ta fika na Kabu Verdi mizeriável pa restu di bu vida. Pamodi Merka dja ka ta da-u kel pasaporti mas. Es é mau. Anhos é disgrasiadu. Kenha ki faze es konstituison li é asasinu di sonhu di kabuverdianu. Ker dizer, es ta kondisiona-u, es ta presiona-u, purki tudu algen ki sai di país ka ten ningen na Merka ô na Olanda ki ta ntrega se pasaporti, ki e faze vida na stranjeru, pa ba konkore pa prizidenti di repúblika. Ker dizer, bu ta kriadu un kondison ki es sabe ki abo bu ka ta faze kel-la. Pamodi ki konstituison kabuverdiana ka ta abri ki bu pode ten dos nasionalidadi? Sin, si kre 3 o 4 o 5, desdi ki abo bu nase na Kabu Verdi. Pur izemplu, Dona Lija, komu el sta volta di kel asuntus li, Dona Lija nen nen se kanba na txon, e torna nase di novu, só si e nase na Kabu Verdi. E ka ta ser prizidenti di Kabu Verdi nen si ganha bilhons, pamodi naturalidadi. Tudu país na mundu ta seta ki prizidenti di kel país ten ki nase na txon di kel tera, biku di kel tera. Dona Lija pode da taki, e e ba seu, e bai e torna ben, se ka nase na Kabu Verdi e ka ten kel direitu li. Nton anos e diferenti. Dona Lija e klandistinu, ma e dadu dukumentu pa el ka fika klandistinu, pa el ka fika ilegal na Kabu Verdi. Ami nau, ami na Kabu Verdi N ka ta dadu dukumentu nau. N ten el pur direitu. Anos é dos algen diferenti. Agora nu ben para nu pensa. Kabu Verdi, pulítikus ta ben ku konbersa sabi na boka, es ta ben fla-u, i Dona Lígia ta mete naris na tudu koza. Dja el mete na Janira, dja el mete na guvernu di Francisco, dja el mete tudu. Ael, el é ka kabuverdiana. Dona Lígia nen kriolu ka ta papia. É mudjer di Fonseca. Nhos tene sentidu? Nton nu tene un prubléma krítiku dentru di Kabu Verdi. Nu odja li, un stranjeru ta abuza, ta abuza di puder más di ki ken ki nase na país. Primeira dama. Ok, muitu bon, ok. El ten es direitu pa Konstituison ta da-l. Nu ka ten nada faze. Konstituison, ken ki skrebe Konstituison? Fonseca, Carlos Veiga. É es ki skrebe Konstituison. Es mê ki ta ben abuza di Konstituison. Agora nu, nu analiza un kiston li. Si Kabu Verdi é parti integral, si diáspora é parti integral di Kabu Verdi, pasaporti ka ta konta si bu ganha nasionalidadi. Ganha nasionalidadi ku naturalidadi é dos kuza diferenti. Kual é influensia di un algen ki ten pasaporti amerikanu, el é kabuverdianu, el nase na Kabu Verdi, el konkore pa prizidensia da Repúblika? Kual é razon? Nau, nhos splika-m razon sientifikamenti, kual é razon ki Un kabuverdianu ki nase na Kabu Verdi ka pode konkore pamodi el ten pasaporti amerikanu. El ten ki nega pasaporti amerikanu pa el pode konkore. Kual, kual, na ki kritériu, kual, kual é razon? Kual é razon di kel-li? Ken ki sabe pa splika-m li pa N ntende? Pamodi konstituison foi skritu sin. É so kel-la. Ma di benefisiu el ka ten nada, el ka ten lójika. El ka ten lójika. Bu ten ki splika-m pamodi. Pur izénplu, si N bebe venenu N ta móre. N ten un kauza ki ta leba-m a ka bebe venenu. Si N bua di avion di parakéda, avion sen parakéda ô di elikópteru, N ta móre pamodi forsa gravítika ta puxa-m pa txon. Si N bai la nun rótxa ki N bua, N ta móre. Si N kai na meiu di tubaron ô krokodilu, es ta kume-m. Kel-la N ta ntende pamodi ki N ka pode kai. Pamodi ki N ka pode mata algen? Pamodi é un krimi. Mata, ka ten lei ki ta permiti-u mata algen. Agora, na Kabu Verdi, pamodi mata ta ben di 10 mandamentu. 10 mandamentu ta fla-u kela? 10 mandamentu ta fla-u, no matai, non furtai, non levantai falsu tistimunhu, non tudu kel prusesu ki es ten ka. I na 10 mandamentu e ka ta fla-u, i, i devereis ter apenas un pasaporti, un dukumentu. 10 mandamentu ka ta fla kela, purki Deus skodjeu pa bu nase na Kabu Verdi, bu é kabuverdianu 100 pur sentu, ka nporta si bu dadu un dukumentu na otu país pa bu dizenvolve bu país, ke bo dja bu ten ki nega kel dukumentu pa pode konkore, e ka ten lójika. Nton, ken ki skrebe konstituison di Kabu Verdi, anhos é asasinu di direitus di kabuverdianu. Nhos ta ben paga-l moku na óra ki nhos ta móre, pamodi nhos é disgrasiadu própi. Nhos ka, nhos ka, nhos sklui kel fidju kabuverdianu ki leba dizenvolvimentu pa Kabu Verdi. Sen imigrason, Kabu Verdi ka ta viveba. Si ka tinha imigrason, dja ka moreda moku. Dispôs di Sugunda Géra Mundial abridu pórta, imigrason aumenta. Ti inda nu tene jóven na pórta di enbaixada pa sai di país. Nu tene monti formadus kapasitadu na stranjeru. Ki pode da grandes kontribuison ka ta da mo ke ta da pur isu ki nu ten presidenti nhos nu ten presidenti Pedro Pires nu ta ntende Pedro Pires pamodi el ben di luta nu ten Carlos Veiga nu ten Zé Maria Neves nu ten Mascarenha nu ten tudu es é dentru di Cabo Verde es ten un pasaporti pamodi bu ten bu ten ki ten un pasaporti pa bu ser presidenti sinseramenti propi. Não, ó Exa Araújo, ninguém, nem Obama, se era nasceba na Cabo Verde, que tem passaporte americano, se quer concorre para a presidência da Cabo Verde, tem que renega, ele tem que, ele tem que entrega passaporte americano, holandês, ou de onde que tem, para ele poder concorre, mas nasce na Cabo Verde. E Es ta pidi-l, No, bu debe ten sô un pasaporti. Kel-li, kel-li na kabésa di kenha ki? Ku nhos responde-m, Kel-li ta faze sentidu. Si abo é parti integral, é pamodi bu ten tudu direitu, sima un algen na Kabu Verdi. É ka un pasaporti ki bu adikiri pa bu rezolve prubléma di bu país ki bu ten ki bu ten ki revoga-l pa bu pode ben konkore. Nton, nos Konstituison kabuverdianu sklui imigranti. Mais uma vez, es sklui-nu na Konstituison di, nhos odja, di autarkia, es sklui povu di ten liberdadi di konkore komu un diputadu o veriador indipendenti. di bu ser un prizidenti di kanbra indipendenti pamodi partidu dja ka blokia tudu sistema e bu ta bai indipendenti bu ta fika bo so bo partidu ki ta manda abo abo ka ten gosi li atualmenti é inposivel. Bu ten un prizidenti di kanbra indipendenti na Kabu Verdi. Bu ka ta konsigi, bu ka ten komu propi. Pamodi partidu dja sta tudu lansadu, é un kuadrilha ki bu ka ten komu bai, pamodi tudu sta duminadu. Pur isu ki algen ki é PAICV ta fla, ami é PAICV ti móre. Es ta briga dentu di partidu kal ki é más PAICV. Abo dja gosi kargus na partidu, kargus na guvernu. I kargus na Kanbra ta dipende ken ki trabadja mas pa partidu. É sin ki nu ta avalia kapasidadi di un kabuverdianu? Ami ta da-m grasa, ami N ta fika asves perpleksu. Nos Konstituison kabuverdianu, sistema pulítiku di Kabu Verdi é asasinu di direitu di kabuverdianu. Nau, Onildo, Zezito e apresenta un pasaporte. Perkis fla e ten dos pasaporte. Se tinha nton e ba anula nton pamodi? Ami N ka sabe. Perkis ki fla. Ago nu para li pa nu intende. Xa N splika nhos na keli pamodi Dona Lígia sa a volta des asuntu li muitu inpurtanti. Dona Lígia N ka sa mal nau pa algen pode intende. Dona Lígia é parti integral di Moçambique, ka di Cabo Verde. Dona Lígia é ka parti integral di Cabo Verde. Dona Lígia é un imigranti di Moçambique na Cabo Verde. El ten pasaporti kabuverdianu. Algen ki sta li na Merka, nos ki sta li na Merka ki tene dukumentu, ki tene pasaporti, nos é parti integral di Cabo Verde, ka di Merka. Nton, Dona Lígia E ka e ten pasaporti di Moçambique, e ten pasaporti di Portugal, fladu, e ten pasaporti di Cabo Verde. Nton, el é ka parti integral di Portugal, é ka parti integral di Cabo Verde. Se ba, por exemplo, si Dona Lígia ba vive la França, el é parti integral di Cabo Verde? Não, é ka parti integral di Cabo Verde. El é ka parti integral di Cabo Verde. El é ka ten naturalidadi. Naturalidadi ki ta da-u kel parti integral ki é absolutu. Mas so ki kel é un fantuxada purki abo dje parti integral ta signifika di undi ki bu nase abo é parti del. Agora, na Cabo Verde es kondisiona un kandidatu ki ten dos nasionalidadi ma é un naturalidadi. Naturalidadi tudu ser umanu na mundu ten un naturalidadi. Bu ka pode nase na dos país diferenti pa bu mai na undi ki se ki bu nase é la ki bu ka pode nase dos bes i na diferenti país bu ka pode nase dos bes. Agora nu odja un koisa inpurtanti di Senegal. Kuzê ki nu ta repara? Nu ta repara ki Konstituison Kabuverdiana presiza di un studu profundu purki ki skreve-l é Carlos Veiga i José Carlos Fonseca i mas otus pesoas a volta di el. Nhos ta atxa ki es é omi mas kapasitadu na mundu pa skreve un Konstituison ki é pa bira pa senpri, eternu, vitalisiu, sen muda? N sa faze nhos es pergunta li. Si nu odja guvernason di Carlos Veiga foi un falhasu. Carlos Veiga foi un dizastri pa Cabo Verde. Si el ki skrebe konstituison pamodi sa falhasu na konstituison. Nu bai mas otu koza. Ti dentru di MPD Ulisses kore ku Carlos Veiga. Es da-l 130 kontu. Di reforma é abriga pa el dadu 300 kontu. É ba dadu 300 kontu, 300 e tal kontu. Kel-li é pa nhos obi. Modi ki un algen falhadu na govérnu ta skrebe un konstituison di un país interu? Agora, nu bai na Carlos Fonseca. Carlos Fonseca perdeba na Santu Anton. Carlos Fonseca ben ganha pamodi Zé Maria Neves na se dodisi entri skodje Aristide Lima ku Inocêncio. E poi ki tanben Ofer Amada bai indipendenti ki da un monti prubléma. Loucura de Zé Maria Neves custa Cabo Verde um grande prejuízo que Fonseca ser 10 ano presidente. Gente, Fonseca viaja só viaja, festa. Fonseca costuma parece moco, não tá abre boca com tudo certeza, dona Lígia, com tudo. Moco na assuntos internacionais fora de país. Ta badja la na txon minina riba del ta da ku tornu ta sigia minininhas ningen ka ta papia i fazedu un video ki un omi ki gosi se piskos sta sapadu saltu lugar omi na Guiné fla Fonseca deta ku se subrinha di 14 anu la na Guiné Bissau ki video kori tudu kau. Kel ómi ba parse piskos, kabésa sapadu na la na riu na Giné-Bisau. Djuntu ku Sissoco. Fonseca djuntu ku Sissoco. O maior testa di tráfiku di droga na kosta osidental afrikana. Sissoco. Kel é so pa nhos oia. Konstituison kabuverdiana foi skritu ko pa Fonseca e pa Carlos Veiga. Carlos Veiga ku se mudjer dentu kaza ten tinha rapariga mi nta karega fidju di Carlos Veiga bebe. Carlos Veiga ta entra kaza mi ta toma mininu o nos amigu nos ta mora la. Carlos Veiga ta ba rabenta dentu kaza nu ta fika ku mininu ta brinka. Pamodi é Carlos Veiga ki sta la e guarda costa na rua djuntu ku nos, nos ta kuida di mininu. Babysitter di mininu, Carlos Veiga dentu di kaza ku se mudjer na kaza. Kel é pa nhos odja. Kes é algen ki skrebe Konstituison. Nhos sa ta odja. Carlos Veiga skrebe Konstituison, BNDM pa ka da indemnizason. Dezaparese 12 milhon di enakol. Di avion ke Brasilia, ke kel kaza ki bendedu. Nhos ta lenbra tudu kel-li. Dizaparese dinheru. Bendedu txon na Paraguai. Bendedu propriedadis dentru di Kabu Verdi la di Enpa, tortas a direita. Dinheru dizaparese. Bendedu barku. Bendedu, bendedu Transkor, Sonakol. Ki nhos ta lenbra di Sonakol? Enpa. Gentis. Carlos Veiga ki skrebe Konstituison. El, Fonseca e coisa. Nhos, nhos, nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Nton, Konstituison kabuverdiana ten ki fazedu un renovason, purki ke pa konportamentu, ka nhos leva mal, N sa ta fala profundu, pa konportamentu di un algen ki ta sta disviadu, ki ta bebe, prostituta, fidju fora, bandidu, ki ta sta so na festa, da ku tornu, viaja, rabenta dinheru di stadu, bende propriedadi, algen di kel kes algen la sta kapasitadu pa skrebe konstituison di Kabu Verdi i es faze kópia di konstituison di Purtugal, es ben da kel ritoki ki imigranti ta fika fora. E kel la ki é situason di Kabu Verdi ki nu tene. É tristi i lamentável. Nton, Konstituison Kabuverdiana foi skritu pa maus algen. Kel-li é nha opinion. N ten es liberdadi di mi é kabuverdianu. Li Dona Lígia ka pode mete bóka, pamodi mi é natural di Kabu Verdi, mi N ta disidi pa nha povu. Mi N sa ta abri en voka, en vós alta, Konstituison Kabuverdiana foi skritu pa pesoas ki é ka dignu pa skrebeba Konstituison Kabuverdianu, purki es leza interesi di emigranti i nunka mexedu na Konstituison pur kauza un bandus di kuruptus ki nu tene na país i imigranti fika abandonadu. Un fidju di emigranti pa ba Kabu Verdi ten ki paga na entrada pa la o entra kaza di se avó pa ba konxe se primu pa ba konxe kaza di se pai kel ki ta erda el ten ki paga entrada pa la Kabu Verdi imigranti fika penalizadu imigranti ka ten ninhun poder nton es legislativa prizidensial es tudu konstituison kabuverdianu debe ser rivistu. É inpurtanti faze rivizon di Konstituison Kabuverdianu, purki nhos oi li na Mérka ta fazedu rivizon konstantimenti. George Washington é un di kes primeru primeru prizidenti di Mérka, George Washington. Ma é ka el ki skrebe Konstituison, el é foi parti del. Un grupu di algen, ma ti inda ten kel bazi, skeletu di Konstituison ki é di ses. Ma Konstituison a Kabu Verdi en transformason ku mundu dijital ku tudu koiza Kabu Verdi Konstituison foi skritu nka sei na 1900 na 1900 e na 1900 e poucos na 1900 e poucos 1990 90 ou 91 ou kze Konstituison kabuverdianu ki foi skritu pa Carlos Veiga Fonseca e etc nton kze Konstituison dja ten 35 anu ka ta mexedu nel ka ta mudadu Konstituison ka ta mudadu. Ka ta, ka ta midjoradu Konstituison. Agora, algen ki skrebe Konstituison ta vive na disviu, disviadu, problemátiku. Ah? Ken ki ta skrebe Konstituison é ken ki ser na pulítika, ken ki ser governante. Konstituison kabuverdiana ten ki revedu. Pur isu ki N sa faze es pididu li. Nhos diskulpa-m tudu intelektuais di Kabu Verdi. As vezis N ta papia kel-li pamodi é prisizu nu xinti-l na, na, na peli. Kel-li é un koza ki nu ta xinti-l na alma. Imigranti foi skluídu. Konstituison diskrimina se própi povu. Nton, djentis, N ta agradese nhos tudu ki sisti es live li. Nhos para, nhos pensa, nhos faze un riflekson. Tudu ki N papia li é ka 100 pur sentu kuretu, mas di 80 pur sentu ô 70 pur sentu sta tutanu li ki é pa nhos ba pega, pa invistiga, pa nhos pode ben. Nhos ki é algen di lei, nhos ki konxe konstituison ben, nhos ki sabe direitus di kabuverdianu. Agora xa-m papia ku nhos un kuza. Dia dimingu N ten un live ku Alberto, Alberto Barros, ki é kel guineense, kabuverdianu, purtugês ao mesmu ténpu, pamodi el ta vive, el ta rezide na Purtugal ou na Europa, el ten, el ten, é un gaju muitu intilijenti. N ten live ku Alberto de Barros, ki, ki é muitu inpurtanti, muitu inpurtanti kel live ki N ten ku Alberto. El sta ben fala sobri se opinion di Kabu Verdi ten pasaporti purtugês. Nhos sabe ki brazileru ta ba Purtugal, el ta resebe, para, N ten el skritu, na undi N ten el skritu? Mas para, N ten, N ten un monti papel skritu, nhos. Ya, N ten el skritu li sin. Ami N ta skrebe txeu, N sta so ta skrebe. Ami, na nha break, N ta sta na riunion. Ami na nha break, ami, ami N ta atxa ki guvernu di Francisco ten ki pensa na voz di povu, porque voz di povu precisa di incluído na orçamento próprio di Estado di Cabo Verde. Porque trabadju ki N ta faze, ligason ki N ta faze, si nhos repara, txeu algen pode ka gosta di nha programa, porque nhos é político, nhos é fanático, nhos é kontra Alex, mas é ka ki nhos ta imajina mo ki N ta entrelaça kabuverdianu? Nhos sa ta imajina? Modi ki N ta poi kabuverdianu, kel ponti ki N ta kria nes prugrama li, so ku temas inpurtanti, ma nu é na kel temu li inpurtanti, nu é? Para N poi okus pa N pode faze es leitura li, so pa nhos tene noson. Akordu. Ten un brazileiro, ma kel-li é el ki sta ben live ku mi. Kel-li ki N sta da prioridadi. Akordu do Porto Seguro ki ta izisti entri Brazil i Portugal. Un brazileru el ta ten rezidênsia na Portugal, el ta trabadja sen difikuldadi na Portugal. El ta xinti ten ten akordu entri Brazil i Portugal ki un kabuverdianu, ki un brazileru ta txiga ta dadu trabadju la na ta txiga ta dadu trabadju Ara di un ki es manda li djentis. Não, mi gosi N ka ta pode odja nada gosi li. Ta txiga ta dadu trabadju Akordu di Stadu di Brazil ku Purtugal, un brazileru ta viaja sen vista. Ta txiga el ta ba Brazil, el ten trabadju, el ten trabadju i el ten trabadju na na Purtugal, el ta txiga el ta trabadja. Purki es ten akordu, el ta goza di regalias. El ten un karton ki é un priviléjiu ki el ten, ma nos kabuverdianu ka ten el. Agora, u ki N sa ben traze pa live, pai da Constituição de Cabo Verde, Valdemir Brito. Nau, Paulo Pires, pai nau, ka ten pai di Constituição pamodi es djunta. Fonseca trabadja nel, Carlos Veiga trabadja nel, es é un grupu. É ka un algen ki faze Constituição. Es xinta na mesa, es papia. Ka nu é un kuza nau. Nhos obi. Nton, Alberto de Barros, N sa traze-l pa live, nu tene un monti tema. pa nu en dibati na live ma nu ka ta podi papia tudu pamodi ta fika karagadu dimas nu kre ten 45 minutu di live primeru asuntu ki nu ta trata é sobri un kabuverdianu ten direitu di ba Purtugal sen vistu pamodi el ta ben splika nhos nu ten es direitu li ma nunka nos guvernantis luta pa kel direitu ki nu ten li. Nhos sabe kel-li? Tudu kabuverdianu ten es direitu, má ke purtugês nunka mostra-nu, nunka nu luta pa nos direitu. Nton é un trabadju, nton é un trabadju muitu inpurtanti pa ben dibatedu na es live li. Nasionalidadi ten ki ten 7 anu di rizidénsia na Kabu Verdi, 5 anu. Nau, oh, oh, Écio Araújo, tudu kel ki bu sa ta, kel ki bu skrebe li tanbe é prisizu ben dibatedu. Un giniense, un giniense na Kabu Verdi ka ten rizidénsia, ma un kabuverdianu na Giné ta txiga ta, ta trabadja, ta faze tudu kuza, sen ten, el ta konsideradu un kabuverdianu na Giné. Un kabuverdianu na Giné é giniense, ma un giniense na Kabu Verdi é stranjeru, el ka ten kel rigalias. Nton, ten tudu kel-li nu ta ben pâpia. Ma nu ten várius temas pa nu ben pâpia i el ta fika ta ben pa live konstantimenti na Voz di Povu pa nu pode dizenvolve es interlasu ku nos irmon di Giné, Purtugal ki nu koloniza-nu i Kabu Verdi. El ta ben fala, nu ten un live ki é sobri novu guvernu, nu ten un live ki nu ta ben fala sobri disportu dentu kel di Kabu Verdi, nu ta ben fala tanben sobri Guiné-Bissau, situason atual di Guiné-Bissau. Tudu kel-li nu ta ben dibati na live. I dumingu, dumingu é meiu dia, meiu dia é meiu dia di Amérika, 5 i Meiu dia na Mérka, 3 óra di Purtugal. Nau, meiu dia di Amérka, 3 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal i 6 óra di Fransa i réstu di Europa. Ki é muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti. É pur isu ki N sta fla nhos, ami N ka pode sa ta faze, gentis, N sta pidi nhos un favor. Ami N ka pode sa ta fika ta studa, ta skrebe, ta riu, ta faze reunion. E xamadu, e un monti koiza ki N ta mandadu, N ta ben faze vídiu, N ka ten nen un saláriu di vídiu ki N ta faze. N ka ten nada. N ta poi nha ténpu, N ta poi nha invistigason, N ta poi nha internet, N ta poi nha tilifóni, N ta poi tudu. Anhos, nhos ta oia live tudu dia. Nen un sentavu di nhos ka ta entra na nha kónta. Nada. Nhos sa ta imajina N pode sta ta fazeba nha artezanatu, ta djobeba otu koiza, ma N sta li ta da es kontributu. N prisiza di apoiu. É prisizu. Mas, sima es ta fla, por enkuantu bu ka ten apoiu, bu ten ki kóre na txada. Ti un dia Deus ta fla, Poi nha mon, eu te ajudarei. Ami sa ta poi mon. Kel dia Deus ta abensua-m ku un koiza pa N. Purki vós di povu ka pode para. Si vós di povu para, é dizastri. Si vós di povu para, ka ten otu. Ka ten, ka ten podcast di kel-li, ka ten. É ka kison pa mi más bon di kes, nau. Ten algen ki é na disportu, ten algen ki é na, na múzika, ten algen, kada un na di sel. Ma prugrama di kel-li é sa na Voz di Povu bu ta atxa-l. I tudu dia, é, é diáriu. Às vezes é dos, tres live. N prisiza di apoiu. Nhos atxa pamodi é fásil. É fásil N sta li ta papia ku nhos. Aline li ta ben traze. Alin li ta ben traze i ta ben traze Alberto Barros. Dispos N sa ta ben traze Alvarenga tanbe nes asuntu li. Dispos tanbe ten un live ki é Missy 40. Missy 40 é para alén di 40 anu ki sta ben ten li na Merka. Dia dimingu, 4 ora di tardi na Merka, e ta da-u 7 ora di Kabu Verdi, 9 ora di Purtugal i 10 óra di Fransa. Nu ta ben traze organizadora ki é Neves, i N skese se nómi, se nómi N skese se nómi, purki oji ki N konxe-l. El sa ta ben pa live ku mi pa nu ben organiza kel Miss 40 ali na Mérka, ki é un koiza interesanti. El ta ben traze tudu prujétu pa nu pode já viveste kon Giné. Helena Mendonça, Ela viveste com Guiné, mano. E tudo, Guiné Cabo Verde é um só, nós é um só. Para mim, a minha é Guiné, a minha é Guiné, a minha é de Guiné-Bissau. Então, kuzê ki N kre fla nhos un kuza aí. Sim, Ale Maria ta fla pa se irmon ba, ben, ba pa Portugal só ku bilhete de identidade. Si, nu tava, si na passado nu tava ku bilhete de identidade, pamodi ki nu ka pode bai? Si es ki traze-nu nos téra, si es ki ben pô-nu dentu kel ilha la. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, N tene prugrama riku. pa ben dibati na Voz di Povu. Voz di Povu sa ta ben muda un kuzinha más di statutu. Nhos sa ta obi? Voz di Povu sa ta ben traze prugrama más riku, ku pesoas, ku konvidadu. Tanben es fla-m ki N debe mudera un kuzinha na nha linguaji, pa alvês N ta xatia, N ta ntende ma mi é un kabuverdianu. N gosta di faze vídiu téra-téra, ma kel-li txeu algen ta xinti ofendidu. N ten ki mudera nha linguaji, ma kontiúdu é riku. Pur isu N ta fla nhos un boa tardi, uma boa noiti. Nhos konpartilha, nhos pensa es debati sobri sobri kuzê ki N skrebe li, ki é Konstituison Kabuverdiana, será ki ta diskrimina kabuverdianu? Será ki partidus pulítikus é donus di Kabu Verdi? Partidus pulítikus é donu di Kabu Verdi, é donu di sistéma pulítiku. Es ki ta skodjenu veriador, es ki ta skodjenu prizidenti di kámara, es ki ta skodjenu diputadu, es ki ta skodjenu primeru ministru, es ki ta skodjenu prizidenti, es ki ta skodjenu prizidenti di asenbleia tanbe. Nton tudu ki nu ten é tudu di partidu. Kabu Verdi é ka simi-prizidensial, Kabu Verdi é, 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 é partidáriu. Ami é si ki N ta ditirmina sistéma Kabu Verdi. Si ka izisti, ami é kel-li ki N ta ditirmina-l, mi N ta kria di meu. Kabu Verdi é sistéma partidáriu. É partidu ki ta disidi pa bo. Bo ka ten nen puder. I tanbe nos imigranti nu ka pode konkore pa prizidenti di repúblika purki bu ten ki bota bile, bu ten ki intrega bu pasaporti di stranjeru. I tanbe nos dipu, nos imigranti nu ka pode vota na nos konselhu pamodi nu ka ta sta na Kabu Verdi. Ma dinheru é nos ki ta da, ta da-s pa-s kume na Kabu Verdi. Nton nu tene várius asuntus li pa ben dibati, koizas interesanti pa milhoria di Kabu Verdi. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Un beju grandi. Nhos konpartilha es vídiu li. Thank you. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.